Qqim, qqim. Ukud akka teddiḍ? Dda Brahim ara k-id-yekcim ara. Yewweḍ-d almi d tawwurt yuɣal, yettɣawal ad iruḥ ɣer sbiṭar. Nniɣ-as kcem ad tesweḍ lqahwa. Srid ɣer lǧameɛ i d-yekcem. Yuɣal anwa akka sɛan di sbiṭar. Anwa akka tesɛam di sbiṭar a Kusay? Nna Ǧamila, d tameṭṭut n Dda Ḥemmu, fell-as yeɛfu Rebbi. Acu tt-yuɣen? D timerẓuwt i terreẓ. Ad tt-yecfu Rebbi. I keččini acu akka k-id-yecqan? Kkreɣ-d bɣiɣ ad ɣreɣ dagi, axaṭer ḥeqren-iyi warraw-nni Qasi. Zgan kkaten-iyi. Eyyah, axeṣṣar akk yexdem netta, ula d arraw-is ffɣen-d ar ɣur-s. Ur ttugad ara, aql-ik-id ar ɛemmi-k, ur yelli wacu akka ixaṣṣen. U yerna acḥal ayagi i s-qqareɣ i baba-k, ad k-id-yawi ad teɣreḍ dagi, neɣ ad txedmeḍ ɣur-i sport. Twalaḍ, yak, iɛedda fell-ak lbaṭel a mmi. Ar tura mazal-iten d iḥeqqaren. Akka i s-nenna i baba-k, lukan i k-id-yewwi si zik. Tili ad teqqimeḍ ad teɣreḍ dagi, acimi ur k-yettxaṣṣa, ad tiliḍ d mmi-tneɣ. Tafat, sewwan-d lqahwa, sewwan. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad kkreɣ ad sweɣ lqahwa, telluẓeḍ a mmi. Ad kkreɣ ad sweɣ lqahwa. Wagi ṣṣut n ugrud, ah? Ah, ǧǧet-kem laɛez, ah? Allez, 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 allez. Subḥan Allah, d yir taswiɛt. Ata lweqt wagi d-neggra llufan am wagi, yettwaḍegger di lɣaba. D leḥram. Asusem am akka, wa s axxam-ik. A mmi, ur ttugad ara. Tura kan ad naweḍ s axxam, ad naweḍ, baḥ, baḥ. Ad twalaḍ lweqt-agi d-neggra, ttḍeggaren akka lmital-ik. Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ. Ttuɣ, yah. Tura nruḥ s axxam. Ur ttagad a Ǧamil, mi ma ttnadin akk fell-as. Ḥlu kan uɣal-d s axxam-im. Ur ttagad a wetma, aql-i daki. Aql-i daki akked-m a wetma, xas ur ttagad. Ah, ttru ara a Nna Ǧamila. Xemmem kan ad teḥyuḍ. Taddart kamel i tnejmaɛ. Argaz aqrur yella ffɣen akk ad ttḥewwisen ɣef mmi-m ad t-nafen, ncallah. Xas ur ttxemmim ara. Ah, tura berka-kem imeṭṭawen. Aha, tura dayen. Am s tameṭṭut-agi ur seg teffeɣ, tt-id-terreḍ 15 yum, contrôle. D'accord. D'accord. I tura amek ara nexdem? Ad tawiɣ akid ar taddart tmeṭṭut-agi, neɣ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Brahim. Mazal wetma ad tuɣal ar taddart. Argaz-is yemmut. Mmi-s yemmut. Ala d wetma ad tawiɣ nekkini, ay aḥbib. Ɛla kulli ḥal, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac ṛṛay am wagi a Dda Ɛacur. Nekkni ma yella wacu teḥwaǧeḍ aql-aɣ dagi. Barak Allahu fik. Wellah, yerna ar yesɛa di ḥeqq Dda Ɛacur ɛemmi Ibrahim. Dda Ɛacur yezdeɣ dagi di Hemdit. Ttef ad tt-yawi s axxam-is dagi di Hemdit. D ṣṣeḥ. Teqreb ar tesbiṭar, teqreb ar le contrôle ma d-tuɣal dagi ar tesbiṭar, ncallah. Ça veut dire, ttef ad yawi ad nɛeddi. Ṣaḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aṣḥab la ccɣel. D-ifk Rebbi ccɣel. Iyyamt ad nɛeddi, ad nruḥet. Ha! Dagi tella. D acu-t winna ay argaz? Tura qrib agi, mbeɛd ad m-d-sfehmeɣ. D acu yellan, sefhem-iyi-d. Tura deg yiwen lweqt, llufan am wagi yettwaḍegger di lɣaba. Ur fhimeɣ acemma-k. Ma yella nudan-d imawlan-is fell-as, nekk ufiɣ-t di lɣaba, ata ɣur-neɣ. Ur ilaq ara ad tẓer Sisilia. Ad s-nini d gma-m i yellan di sbiṭar. Bismillah. Wellah a Nna Werdiya, ar yelha imi tettɛawaneḍ Ǧamila. Amek ihi, ilaq ad tt-neǧǧ ihi weḥd-s. Ula nekk ayen umi zemreɣ ttɛawaneɣ-tt. Yeɛṭik ṣṣeḥ. Usiɣ-d ad kem-ciwreɣ. Ay Rebbi d lxir. Imi i ɣ-tettɛawaneḍ, txeddmeḍ lxir. Ayen umi nezmer. Mmi, ceggɛen-as-d lekwaɣeḍ bac ad iruḥ ɣer Fransa. Nekk ur bɣiɣ ara. Ɣulli-t ad iruḥ, am netta am arrac. Arrac akk bɣan ad ruḥen ɣer Fransa. Ɛni ḥala netta? Nekk ḥaca winna i sɛiɣ. Ugadeɣ ur d-yettuɣal ara. Ad d-yuɣal ncallah. Akka i xedmeɣ nekk asmi ruḥeɣ Kusayla ar Bumerdas. Abrid amezwaru, wellah ma bɣiɣ. Mi tura ufiɣ akken ay axir, netta ɣef iman-is, nekk ur d-uqiɛ ara d ayen igerrez. As tura teččeḍ ciṭuḥ-agi, yebɣa Rebbi ad yeḍru. Tu t'appelles bien Haddad Kusayla ? Oui, monsieur. Alors, tu habites la rue de l'Indépendance ? Oui, monsieur, chez mon oncle. C'est ton oncle ? Oui, monsieur, c'est mon oncle. Bon, sur ta fiche, je vois que tu n'es pas à jour, hein, dans tes leçons. Je sais. Bon. Cécilia, viens. Oui, monsieur. Viens. C'est bien ça. Ruḥ a yak ruḥ, ruḥ a yak ruḥ. Udem-im yezza, tbeddleḍ wayeḍ. Ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Ruḥ a ḥayat ruḥ. Udem-im yezza, tbeddleḍ wayeḍ. Ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Ḥadreɣ kan ataya, aql-i tusa-d ataya akken ad ɛeddiɣ. Nekk Rebbi lkafa, Ṛumi lḥif. Ad k-yefk Rebbi leɛma. Ur tettwaliḍ ara ɛni? D azemmur. Anda akka merkeḍ akka azemmur-agi? Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Baba-k ay yettnadi fell-ak. Qqim a mmi d lweqt uzemmur, tesṭamam dagi. Nniɣ-ak ruḥ. Yesserway lemraḍ, kulci d iɣeblan. Ula d tifunasin-agi, ttraǧun kan ad sent-yekksen. Ula d Taseɛdit attan dagi. Wellah ar d nettat, yewwi-tt-id Rebbi. Wellah ar d ad txelleṣ. Ḥaca nettat i iɛelmen s lbeḍna-inu. Ay a tarwa, aql-iken dagi, ad tleqḍem, tẓewrem. Tesxelɛeḍ-iyi a Dda Qasi, yak d lxir kan. Acu n lxir i d-yeǧǧa Deḥman-inu? Yessehbel-iyi. Yeǧǧa-yi tifunasin-nni, yerwel. Acu i yeḥseb iman-is? Nekk i t-id-yewwin neɣ netta i yi-d-yewwin? Sɛu leɛqel a Dda Qasi, am ass-a ad imɣuren, ad uɣalen ad issinen kulci, ad t-ḥefḍen. Ad tleqḍeḍ azemmur a Taseɛdit. Yerna yella aseggas-a. Yerna mecṭuḥ, yerna yerkmec. Ah, semmeḥ-iyi kan, sneɣ taqeswalt. Amek ihi, a Dda Qasi, arǧu ad kem-d-ɛawneɣ. Wellah, wellah a Dda Qasi, wellah ad t-leqḍeɣ. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad t-id-jemɛeɣ, ulac deg-s. Ah, keččini ar tfunasin-ik amar ad ruḥent. Nečči kan dagi kan, sɛiɣ ara d wwet akk dagi. Yewweḍ-d wass. A yemma! Wi t-ilan a yelli uqcic-agi? D lǧar-nneɣ, mi kan i d-usan ar dagi. Nni-d ccix efk-as ad ikemmel les leçons i t-ixuṣṣen. Qqim a mmi. Neɣ ur ttruḥ ara. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, a yemma. Ur tettqim-d ara temɛict deg tmurt-agi. Capun i d-iruḥen ur d-yettuɣal. Tettqim-d ara temɛict deg taddart-agi. Lxedma ulac, leqraya ɣriɣ. Ad ruḥeɣ nekk. Ad tmuquleḍ acu iḍerrun deg taddart-agi. Iwweḍ-d ɛni rrwaḥ-nni a Ṭareq a mmi? Ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ ass-agi, ad isahel Rebbi fell-ak, ama ad yili Rebbi tiwwura n lxir. Ur tettu ara kan imawlan-ik akked yemma-k akked nekkni akk. Ḥader anda i ɣ-tettuḍ, lɣerba tewɛer. Win iwwḍen ar din ad ijiḥ, ḥader. Ad isahel Rebbi a mmi, yelli tiwwura n lxir fell-ak. Ur ttɛeṭṭileɣ ara a yemma, ad d-uɣaleɣ. Anda-t baba, anda yella, anda yella? Atan waqil di tejmaɛt. Ihi ɣur-k a mmi, ur ɣ-tettu ara. Ur ttqelliq ara a yemma, ur ttqelliq ara, ad d-uɣaleɣ. Ur ttqelliq ara. Ur ttqelliq ara. Ay, kkes lakin iman-im a uxemmem. Ǧeɛda ay yesɛan ccɣel. Dda Ɛrawen iqqas-as mi lliɣ deg taddart, ad xedmen deg-i lbaṭel. Ɣef ikwan lliɣ ssineɣ akkagi ciṭuḥ lkarati-agi, tili ad ten-rẓeɣ akk. Teẓriḍ a mmi-s n gma, ilaq ara ad terẓeḍ yiwen. Axaṭer nekkini tura teɣliḍ-d d ɛemmi-k, aql-ak-id ad teɣreḍ dagi ɣur-i, ad teɣreḍ i lakul, u yerna ad tḥefḍeḍ aṭas ɣur-i. Nekkini d yiwen n ccix iseḥfaḍen lyoga, sport n leɛqel, u d ccix daɣen iseḥfaḍen l'aïkido. Alors, qbel ad tissineḍ le sport, ad tissineḍ qbel iman-ik. Lyoga-yagini, i wakken ad tissineḍ d'abord d acu i yellan deg-k. Bnadem yesɛa sebɛa les forces, sebɛa les forces i yesɛa, force mentale, la force physique. Mi n-tesxedmeḍ, ad tesdukleḍ leɛqel-ik akked lǧetta-k, din ad tafeḍ iman-ik. Nniɣ-am-d ḥader ɣef waman a Ṭawes. Ansi am-d-awiɣ aman, teẓriḍ belli lɛin teɣleq? Ɣur-neɣ 3 yyam akka tura nectaq taquṭirt n waman. Hata, wwiɣ taquṭirt-agi n waman seg lbilaj, ur d-usiɣ ad awḍeɣ am iqejren-inu ḥfan. Ansi am-d-awiɣ ana? Ha? Seḥder cwiya ɣef waman, ad kem-yehdu Rebbi. Ini-d, ceggɛeɣ Samir ad d-yawi aɣrum. Ceggɛeɣ, ceggɛeɣ. Ah, ussan-agi aql-ikem ça va pas. Tesliḍ? Ussan-agi aql-ikem ça va pas. Seg wasmi tusa-d weltma-yagi ar wexxam-agi, aql-ikem la tettweḥwiḥeḍ, ad tiniḍ d uccen, Allah yenǧina ya Laṭif. I weltma-yagi, anda tt-awiɣ? Anda ad truḥ? Anda teɣli? Ad takka uxxam n gma-s. Ma teḥlu, ma terra ɣer taddart. Nekkini ɛyiɣ. Ad qedceɣ ɣef warraw-iw, ad qedceɣ ɣef weltma-k. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ur ttsusumeɣ ara. Ur ttsusumeɣ ara. Rfed weltma-k neɣ rfed-iyi nekkini. Ur ttsusumeɣ ara. Ur ttsusumeɣ ara nekkini. Susem, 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 susem ya Rebbi. Ah, ah, ya Ɛǧaba. Aw. Ǧamila, axir a weltma. Ǧamila! Wa Ǧamila! Ǧamila! Attan din i tella. Akka i tebɣiḍ, ha? Tettagadeḍ Rebbi kemmini, ha? Kemmini tettagadeḍ Rebbi. A Ǧamila! Ṣaḥa, a Makli. Ɛeslama. Amek tettili? Xir? Labas. Ɛeslama. Acu ken-id-yecqan akka? Ddiɣ-d kan bac ad k-iniɣ azekka d lɛam n taddart, xebbreɣ imawlan-iw ɣef tmeɣra. Qqim a Kusayla, ad twenqeɛ. Ṣaḥit, ur ttɣawaleɣ. Ad dduɣ yid-k a Kusayla. Azekka kker-d zik, ad nali yid-k. Amkum. Mselxir a xalti Ǧamiya. Ɛeslama yelli. Aha, wwiɣ-am ciṭuḥ n lmakya. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Wamek i tettiliḍ? Aql-aɣ ṣafi cwiya kan. Uḍar-im amek akka, iqerreḥ akka? Yelli, segmi neffɣeɣ iḍelli cwiṭ-nni neffɣeɣ, yettseṭṭir s ṭul n yiḍ. Ur zmireɣ ara ma ad beddeɣ fell-as. Wellah, aql-i d-nɣa wwiɣ xalti Ǧamiya, ḥeqqa ass-agi ferḥeɣ akk. Yerba d lxir. Yefka-yi-d Ṭariq tabrat. Ay lxir, ferḥeɣ dɣa. Meɛna ad ruḥeɣ ad tt-id-sseɣreɣ. Ma nadi-d fell-i tferḥ-iyi. Yerbeḥ a xalti Ǧamiya. Ncallah d ayen yelhan ara. Ihi qqim di lehna. Ḥader ad tettuḍ. Ur ttagad. Ruḥ di lehna yelli. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Wakka! Arju, arju, s leɛqel. Aslama-kem. Aslama-inem. Yuɣ wala, tṣebreḍ? Atan deg uxxam-im, aslama-kem. Ǧehda, Zewra. Ya ɛemmi, kecmet. Merḥba yes-m. Aslama-inek a mmi. Aslama-inek. Aslama-inek. Labas. Labas. Amek a Kusayla a mmi? Acḥal ayagi d aɣ-teǧǧiḍ ur d-tbaneḍ ara, cedhaɣ-k. Ar da teṭṭef-aɣ lxedma, ur nezmir akk ad nembiwel. Tufiḍ ciṭ iman-ik d adar ɛemmi-k? Labas, ar bxir. Ɛemmi-k dɣa ur t-yuɣ wara? Dɣa ttsellimen fell-ak am netta am tmeṭṭut-is mliḥ mliḥ. Lḥemdullah. I uqcic-agi d-iddan yid-k anwa? Wagi d Ɛaziz, wagi d gma-s n teqcict-nni ɣef wayeg wen-d-hedreɣ. Qerreb-d a mmi, aslama, qerreb. Aslama-inek, aslama-inek. Qqim a mmi, qqim. Ay, ḥayt anda tella? Truḥ am as-d-tagem i Ǧamila, ur werɛad i d-tuɣal. Xalti Ǧamila ur tt-yuɣ wara? Attan terwa tidi-s meskint axi. Akken ibɣa Rebbi. Meskint ula d argaz ad terfed nnan yemmut. D ayen i s-yuran, a s-d-ig Rebbi ttawil d ayagi kan. Wala ad kkreɣ ad tt-id-ẓreɣ, wala ad tt-cedhaɣ. Qqim ad teččeḍ ciṭuḥ lqut. Akka tura yettfat wara d-uɣaleɣ. Kker Ɛaziz. Ihi ur ttɛeṭṭilet ara, uɣalet-d. Wellah, ad kem-id-ifk Ṛebbi, ad kem-id-ifk Ṛebbi, tafat ḥwaǧeɣ-kem. Awi-yi-tt-id sneṭqeḍ, awi. Anwa akka truḥeḍ ihi tura? Ya, awi-yi sneṭqeḍ tabrat-agi tura. Awi-yi ini-d acu i k-id-yenna daxel, awi. A mmi, qqareɣ-am ur kem-ttuɣ ara. Ussan-agi ad d-asiɣ. Ad nexdem tameɣra d tameqqrant. Ad naweḍ akk ayen nettmenni. Ad wen-d-issawaḍ akk sslam, am umecṭuḥ am umeqqran. Ṣaḥḥit, ma yella d ṣṣeḥḥa-yagi kan, ma d-yusa unebdu-yagi fkiɣ taɣawsa. Ṣaḥḥit. Neɣ lexsara, anda ddiɣ akka fa? Ṭariq i tḥemmleḍ. Ṭariq i ḥemmleɣ, ah. Ya tneɣ iman-ik. Neɣ iman-ik ma bɣa ad tenɣeḍ iman-ik. Ḥemmel Ṭariq, nekk ur ẓriɣ ara. Ṭariq i ḥemmleɣ, ah. Ṭariq i tḥemmleḍ, ṣafi, ya? Ṭariq, ah. Aya, zzi zdat-i. Zzi zdat-i, wi menni. Zzi, nekk ad kem-nɣeɣ. Zzi. Wa yemma! Lḥu. Lḥu, wi menni. Lḥu, wi menni. Ṭariq a tawiḍ, Ṭariq i tḥemmleḍ. Wa yemma! Susem i menni. Aniwa keččin? Taqcict-a. Zzi s axxam, ad kem-nɣeɣ. Aql-ak fi lmut. Ruḥ, awt, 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 ruḥ, ruḥ. Ruḥ. Zzi s axxam i k-nniɣ. Ruḥ akken, ruḥ, ruḥ. Kemmel. Lḥu, i menni. Wala ɣer as-iniɣ i ɛemmi Ibrahim. Wala ɣer as-iniɣ, ata.